Esta es la semana de los coches, porque venimos a comer y nos encontramos con un Fiat 600. Bueno, esto en realidad es un Seat 600, que está, bueno, bastante bien conservado. Lo que sí, no creo que lo puedan sacar a pasear, ¿eh? Está el volante original, todo muy bonito, ¿eh? La respiración, la isla bonita, bebé a bordo, mirá qué bien. Tiene la puerta abierta.